wabarakatuh ya. Kali ini di video kali ini kita akan mengambil rambutan di rumah teman kerja. Oke? Katanya sih rambutan binjai, cuman ya nggak tahu juga sih. Ya guys, aku bersama Karya, Bang Pandi dan itu dua orang itu udah berangkat. Oke, ikuti aja aku terus ya. Oke guys, kita sampai rumahnya guys. Mana rambutannya? Ayo, mana rambutannya? Mana? Waduh, udah ngambil duluan si kampret ini. Waduh. Cepet ambil. Wih guys, banyak juga guys. Ini rambutan binjai guys. Nah, ini tuan rumah ini. Panjat lah. Nah, ini makan aja nih. Wih guys, ayo kita cicipi guys. Rambutannya kita nggak usah manjat, kita nyicipin aja ya kan. Wih mantap guys. Mantap guys rambutannya guys. Waduh. Kita cicipin guys. Rambutannya super sedap sekali, mantap. Wah ini guys, wih semangat kali kakak ini Pak. Mana Karya mana Karya? Lah itu cuma ngambil aja tuh. Ayo semangat. Banyak guys. Nah guys, ini hasilnya guys. Sungguh memuaskan. Wih, besar-besar, merah-merah, rasanya pun maknyus. Sama kayak megang. Wih, dimasukkan bagasi, buset. Sembarangan. Sampai besok ini. Udah kalau untuk besok tinggal sini aja, nanti habis di sana. Dikresekin guys, di bagasi ada guys, kresekin aja guys. Inilah penikmat rambutan. Hai guys. Wih, rasanya. Wih, manis, semut. Oh, berarti aku apa lah ya? Manis lah ya. Aku semutan kok. Ada tenang ada bos kok. Nggak hitungan ya kan. Wah, ini penikmat rambutan ini. Penikmat rambutan binjai. Penikmatnya nggak pejuangnya. Iya, nah ini pejuangnya ini pejuang sesungguhnya nih. Manjat dia guys, mantap. Macam monyet guys. Nah, ini pengutip ini. Jatuh. Ini penikmat. Ya, penikmat.